Ym Mhrifysgol Abertawe, gwyddom fod meithrin perthnasoedd a chydweithio yn dwy'n ffrwyth. Ar y cyd â rhai o academyddion disgleiriaf y byd, mae gennym hanes o lwyddiant wrth greu partneriaethau gyda miloedd o fusnesau bach a chanolig a sefydliadau cyhoeddus, preifat a thrydydd sector o bob siâp a maint. Gan roi ar waith ein hymchwil datblygu ac arloesi sydd gyda'r gorau yn y byd a'r rhwydwaith byd-eang i ddatrys heriau mawr. Rydym yn barod I gydweithio â chi, I ddatblygu cynnyrch, prosesau, gwasanaethau a phrofiadau newydd ac sydd eisoes yn bodoli. Gallwn eich helpu I wella lles yn eich gweithle, hybu eich cynaliadwyedd, eich cynhyrchiant, a'ch gallu I gystadlu a gallwn gynghori ar ddiogelu at y dyfodol. Byddwn yn dangos I chi sut I gael gafael ar farchnadoedd newydd, a manteisio i'r eithaf ar gyfleoedd sy'n codi, a byddwn yn cydweithio â chi I fynd i'r afael â materion cymdeithasol a chymunedol lleol sy'n effeithio ar eich sefydliad. Gyda rhwydwaith byd-eang o dros 500 o bartneriaid ymchwil, mae gennym bortffolio amrywiol o gryfderau ymchwil, a gwybodaeth a phrofiad helaeth. Cawsom ein henwi'n un o'r 30 o sefydliadau gorau yn y Deyrnas Unedig ar gyfer ymchwil dwys. Rydym yn bartner I ymddiried ynddo I gyflawni gwaith ymchwil moesol o safon sydd gyda'r gorau yn y byd, sydd ag effaith fawr yn y byd go iawn. Wrth weithio mewn partneriaeth â Mhrifysgol Abertawe, gallwch elwa ar ein perthnasoedd cryf a chyllidwyr a buddsoddwyr, ein rhwydwaith deallusol rhyngwladol, a'n cysylltiadau strategol gyda llywodraeth, sefydliadau academaidd, cymunedau lleol a sefydliadau preifat, cyhoeddus a thrydydd sector. Mae gennym adnoddau a chyfleusterau pwrpasol o radd flaenaf i'ch sefydliad ei defnyddio, a gallwn gynnig arbenigedd ar eiddo deallusol a masnach eiddio I wireddu eich syniadau, a'i cyflwyno i'r farchnad. Fel y byddech yn ei ddisgwyl gan Mhrifysgol, mae gennym gronfa o raddedigion talentog sy'n barod I weithio yn ogystal â lleoliadau myfyrwyr, a gallwn ddarparu hyfforddiant proffesiynol, sgiliau a chyfleoedd datblygu arweiniaeth I chi. Gallwn hefyd eich helpu gael gafael ar amrywiaeth eang o raglenni cymorth, cynlluniau cymhelliant ac ariannol I adeiladu partneriaethau a gweithgarwch ymchwil datblygu ac arloesi. Gall yr ariannu amrywio o rai miloedd o bunnoedd ar gyfer prosiectau sylfaenol I grantiau gwerth nifer o filiynau o bunnoedd. I fynd i'r afael â heriau byd-eang allweddol a lliwio effaith cymdeithasol ac economaidd. Mae ein tîm brwdfrydig cymwysedig iawn yn barod I ddarparu cyfleoedd I gyfnewid gwybodaeth ac I gydweithio. Beth bynnag fo'ch syniad, rydym yn barod I'ch helpu chi i'w symud ymlaen, gan ddechrau gyda thrafodaeth gyfrinachol er mwyn deall eich sefydliad ac adnabod heriau allweddol a chyd ddiddordebau. Gallwn cyfeirio at randdeiliad perthnasol, cefnogi ceisiadau amgyllid a helpu I agor y drws I perthnasoedd newydd. Oes diddordeb gennych? Ymunwch â'n rhwydwaith ymgysylltu allanol Mhrifysgol Abertawe, link, a chysylltu â ni ynglyn â chyfleoedd I gydweithio.